أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. شرح لمعة الاعتقاد، موفق الدين ابن قدامة المقدسичо язйина. Оцуьнан шархь доьшуш хьадогӀуш ду вай. Ахьлу сунна вал джамаӀа муӀтакъадах, Ӏакъидатах ду, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен Къуръан чохь АллахӀ дийцина шен сифаташ тешар, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцинча, вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу АллахӀе ду аьлла хьадийцинча сифатах тешар. Дала Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь, сура Ал-Мужадала чохь, «غضب الله عليهم», аьлла, керстанех хьокъехь. АллахӀ оьгӀазвахана царна аьлла. ОьгӀазвахар бохуш дерг АллахӀе сифатех сифат ду. Муха бохуш дерг, вай даиман ма баххара, муха бохуш дерг вайна хууш дац, хӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен махлукъех, ша хьакхаваьллинчу адамех я цхьана хӀуманах тера вац. Адам ма-дагӀара аьлла, адамийн маьӀна даккха мегаш дац цунах. Дарча адам АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла адамех тера воцу дела, оцу АллахӀе сифаташ цуьнан сифатех тера доцу дела. Дала маьӀнах теша вай, муха бохург ца хаьа вайна, ца хаьа. Дала Ӏазза ва Джалла шен сийдолчу Къуръан чохь боху: «ومن يقتل مؤمنا متعمدا», вен а лерина бусалба стаг вийнарг, вен лиъна, умышленно бусалба стаг цхьаммо вийча, «فجزاؤه جهنم», цуьнан бекхам жоьжахати бу. «وغضب الله عليه», АллахӀ оьгӀазвоьду цунна, боху Дала Ӏазза ва Джалла. «وغضب الله عليه», АллахӀ оьгӀазвоьду цунна, «ولعنه», Дала неӀалт олу цунна, «وأعد له عذابا أليما», Дала лазош долу Ӏазап кечдина цунна, боху. АллахӀ Ӏазза ва Джалла оьгӀазвоьду бохуш долу сифат, иза Къуръанца а, суннатца а АллахӀа Ӏазза ва Джалла шен ду аьлла сифат ду. Ахьлу сунна вал джамаӀа оцу сифатах тешаш ду. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла: «إن الله كتب كتابا», АллахӀо йоза яздина, «عنده فوق العرش», шен гергахь Ӏарш тӀехула, «إن رحمتي تغلب غضبي», аьлла, шен къинхетам, шен оьгӀазалла сов болуш бу, цунна тӀаьхьа тухуш бу аьлла, шен къинхетам хьалха болуш бу аьлла. Аьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла яздина йоза ду иза аьлла. Вай пайхамар дийцина ду иза, متفق عليه ду и хьадис. متفق عليه бохург ду, имам Бухари, Муслим шиъ а бертахь, и хьадис хьадийцина йолуш йолу санад рижалашкахь а, къонахашкахь а, и хьадис сахьихь хиларгахь а. وأجمع السلف على ثبوت الغضب لله, салафаш, сахьабаш, уьш берт бахана, гӀадаб, оьгӀазвоьду бохуш долу и сифат АллахӀан и сецца хиларехь, иштта иза цунах тешар важиб ду, тахьриф ца деш, таӀтӀил ца деш, такйиф, тамсил ца деш. И диъ хӀума хила йиш яц. Тахьриф бохург цуьнан маьӀна хийца йиш яц вай, я и дац ала йиш яц вай, я и иштта ду ала йиш яц вай, я и окхунах тера ду ала йиш яц вай. И диъ хӀума хила йиш йолуш дац. وهو غضب حقيقي يليق بالله. Иза боккъалла йолуш йолу оьгӀазло ю, АллахӀца там болуш и ма-хиллара. وفسره أهل التعطيل بالانتقام. Оцу АллахӀан сифаташна таӀтӀил еш болу, бохург ду, непа деш болу. И иштта дац бохуш, и хуьйцуш, я дац бохучара чӀир эцар аьлла тафсир дина цунна. Бохург ду, غضب الله عليهم аьлча, АллахӀ чӀир оьцуш ву цаьргара аьлла. ХӀунда аьлча оьгӀазвахча, оьгӀазвахар адамах тарвалар ду, оьгӀазвахча, масалан, и сихделла, пхенашкара юьхь цӀе а елла, адамийн хьал ду аьлла. Мискинаш бу и нах. Аьлча АллахӀа адамах цкъа хьалха тарва а гӀурти, юха цу АллахӀо шен ду аьлла долуш долу сифат шайга АллахӀ адамах тар ца велча, хӀан-хӀа, иштта дац хьан сифат. ОьгӀаз ца воьду хьо хӀай Дела, чӀир оьцу ахь бохург ду иза аьлла, цу Далла хьалхара жоп дала гӀерта уьш. Делахь а цара дакъаза дохуш дерг шайн догӀмаш бен дац, оцу Далла тӀехь доцург дийцарца. Цундела цара и чӀир эцар бохург ду аьлла. ХӀунда аьлча Дала Ӏазза ва Джалла шен долчу Къуръан чохь боху: «فلما آسفونا», цара тхо ша оьгӀаз вахийтича, «انتقمنا منهم», ша чӀир ийцара цаьргара шен Ӏазапца. Аллаху Ӏазза ва Джалла ша чӀир эцара, оцу ша оьгӀаз вахаре, цуьнан тӀаьхье йина, последствиш йина. ХӀора ду, Аллаху Къуръан чохь къегина хьан аьлла иза? Ша оьгӀаз вахийтича, ша чӀир оьцу аьлла Аллаху Ӏазза ва Джалла. Иза сура Зухруф чохь, 45-чу аят чохь боху Дала Ӏазза ва Джалла. Цул тӀаьхьа суннат сани Аллахье соьца долчу сифаташех ду. Аллахь Ӏазза ва Джалла ينزل, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ينزل ربنا إلى سماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر». Дела Ӏазза ва Джалла иза гергара йолчу стигала тӀе охьавуссу, хӀора буьйсан чохь оцу буьйсанна кхозлагӀа долу дакъа дисча аьлла. Цул тӀаьхьа Дала Ӏазза ва Джалла Дела кхойкху шен лешка: «من يدعوني فأستجيب له», шега доӀа деш верг мила ву, ша цунна жоп лур ду. Шега доьхуш верг мила ву, ша цунна лур ду. Шега гечдар доьхуш верг мила ву, ша цунна гечдийр ду аьлла. Цхьа хӀуманах кхета деза. Аллахь Ӏазза ва Джалла шен сифаташкахь, Аллахье иштта сифат ду, я Аллахо и до аьлча, адамо дечу кепара Аллахо и до, я адам лакхара лах ма-доссара Аллахь охьавуссу, я Ӏарш цул лакхахьа юьсу, я сигалаш и хьулло бохуш долу къамел, и шадерг доьхна ду. Аллахь цхьана меттера кхечу метте дехьа волу бохург. Дальше адамашка цхьана меттера дехьа ца ваьлча, я лакхара лах охьа ца ваьлча, и адам ду. Амма Аллахь иштта вай теша цунах, но муха бохург вайна ца хаьа. Цхьанна коьртачу дагӀахь, масалан, лакхара лах, адам лакхара лах ма-доссара бохуш дерг, иза и галвалар ду, и нийса ца кхетар ду, цундела дика ца вовзар а ду иза. Шена иштта бен ца кхета бахахь, шен ийман юха карладаккха деза цо. Дальше хьо Аллахь Ӏазза ва Джалла ша ву аьлча, адам ду аьлча, адам ма-хиллара бен суна и ву бохучунах со ца кхета бохург санна ду иза. ХӀунда аьлча Аллахь шен юьхье, шен чаккхе йоцуш ву, адам шен юьхье, чаккхе йолуш ду. ТӀаккха Аллахь хиларий, адам хиларий цхьабосса ма даций, даций? Тера дац и шиъ. Иштта и Аллахь деш долу хӀумий, адамо деш долу хӀумий и шиъ а дац цхьатера я цхьабосса. Дальше Аллахьца дерг цу Аллахьца томехь ма-хиллара ду, адамца дерг адам шен гӀийлаллица, шен Аллахье гӀорасиза хиларе хьаьжжина ду. Делахь а маьӀнах теша ду вай, муха бохург ца хаьа вай. Цхьаболу Ӏилмангахь тавфикъ шайна ца кхаьчна болу нехан, я Дела воккхал хаа ма-еззара ца йойзанчу нехан къамелашах ду, цхьа дешна ву бохуш волчу стага хьабашиюнашах дуьйцуш хезна суна. Цхьана жайни тӀера хьан юьйцуш ярий ца хаьа суна, цо философи я шегара юьйцуш ярий ца хаьа. Шегара и философи яла оццул кхетам ца хила тарлора цуьнан. И хьадис Аллахь хьовсалаш оцу нехан кхерам хилар, уьш чӀогӀа кхераме нах бу шуна уьш. Цара сага керстаналле чу вигарна кхерам нах, ахь Делан сифат саги сацийча хьо керста ву бохуш нахе и а дуьйцуш, шаьш оцу цӀарца уьш овла тӀех томехь балахь а. Шаьш нах керстаналле кхин кхераме нах бу шуьш. Хьабашиюнаш, оцеран новкъа тӀехь болчу нахах ларвала. ХӀара хьадиса вай ма-дарра кхунах кхетташ боху. Аллахь Ӏазза ва Джалла стигала охьавоьссича, малайкашна гатто йийр яра боху цо. Субхьанаху, цӀена ву иза. ТаӀала Аллахь, Аллахь лекха ву Ӏулувван кабира, оцу наха тӀекхуллуш долчу хӀуманах. ХӀунда аьлча сигаланашкахь пхи пӀелг биллал меттиг яц, бакъдолуш хьадисехь ду иза, Далла къаим, ракиӀ, сажид, Далла ламаз деш лаьтташ, рукуӀехь, сужудехь малайк долуш бен. Амма цо шегара тӀебохуш дерг, оцарна гатто йийр яра бохуш дерг, хьалха АллахӀна дегӀ бохуш долу сифат ло цо шегара. Мичара даьлла цунна иза? ШуӀайб Дала Ӏалашвойла иза, иза цхьана хьадисан маьӀна деш цо, иза муха аьлла ца хаьа суна, «إني حرمت الظلم على نفسي», аьлла. Иштта сайн дегӀан зулам хьарам дина ас аьлла бохуша, байракх йина цунах монтаж йина лелаш бу хӀорш. Амма шаьш и шайгара, и шаьш нахана тӀекхуллуш йолу харцо, шаьш и бакъ йина лелочу хенахь, шаьш цунна тидам ца бо. Хьалха малайкашна гатто йийр яра боху. Тажсим йина цо, мужассим ву и цкъа хьалха. Тажсим боху хӀун ду? ДегӀ боху хӀума делла цо. Цул тӀаьхьа Ӏажз, гӀорасизаллехь АллахӀан тӀехь тӀе кхуллу цо. Цо ма боху и хилча, цо ма боху АллахӀ ша Ӏарш тӀехула волчара, Ӏарш лакхахьа волчара, и Ӏарша а йитина кхо ма боху, адам лакхара лах ма доссара, оцу малайкаш юкъе кхо ма боху. Цу хьабашиюнчий тафсир царний и иштта охьавуцуш хилча, малайкашна гатто а ца еш, воссалур вац и боху, гӀорасизалла. Ма цу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочу бохуш дерг дӀадаьккхира цо. ТӀаккха хӀун боху цо? И иштта хила йиш яц боху цо, и маьӀна дац и. Цигахь цунна мичара дац ца хаьа суна, цхьана а хьадисехь цхьаммо хьахийна а дац иза. Малайк дус боху маьӀна ду цигахь, АллахӀе амар дус боху маьӀна ду цигахь, янзилу бохучуьра и фиӀл, юнзилу аьлла, юнзилуллаху аьлла, юнзилу аьлла, мафӀуле а даьккха цо, ша дика доккху цара, оцу АллахӀ шен ду аьлла долуш долу и сифат цунна, самиӀна ва атаӀна. ХӀай Дела, ахь бохучунах тхо хаза а хеза, тхо муьтӀахь ду хьуна. Аманна, оха иман дилла, тхо тийша, делахь муха ду бохуш дерг, и тхуна тӀехь дац, вай Дала и вайна тӀедиллина а дац. Гой шуна. АллахӀ Ӏазза ва Джалла буьйса хӀора буса кхозлагӀа дакъа дисча, Дала ша гергара стигала тӀе охьавуссу аьлча. Иза оцу хьабашиюнаш, оцу уьш шан цхьа нуфаташ бу уьш, АллахӀан сифаташ неп деш бу уьш, муӀаттилаш бу уьш, мушаббихаш бу уьш. Оцара цкъа хьалха лакхара лахвуссу бохург цхьана меттера кхечу метте дехьа волу. И адамийн критерий олу цунах, цуьнан барамаш ду уьш, уьш АллахӀна, уьш АллахӀа оцу барамаш чу тарван гӀерта ца деза адам. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, лайса камислихи шай, цуьнга тера цхьа а хӀума а дац. АллахӀ вай хьекъалашка чулацалур волуш вац, вай хьекъалашка го балур болуш вац иза. ГӀерта а ца веза, АллахӀо шен цхьа сифат ду, я цхьа хӀума ду аьлча, и представить дан а, я цунна такйиф я, бохург ду, и иштта ду аьлла, цунна куц хӀитто гӀерта а ца веза оцу хӀуманна. Цундела ахӀлу сунна вал джамаӀа, вай юха ма-аллара, иза оцу ахӀлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатех ду, иза нузул хьакъикъи ду, бакъдолуш долу. Ва фассараху ахӀлу таӀтил, оцу муӀаттилаш, и АллахӀан сифаташ неп деш болу, цара цуьнан тафсир дина, би нузули амри, Делан амар дус аьлла. Дика ду. Ав рахьмату, я цуьнан къинхетам бус аьлла, ав малакун мин малаикати, я цуьнан малайкашех малик дус аьлла. Церан шайя а ца хуьлу цхьа дош оцу и, хӀунда аьлча философи ма ю, и на основе философии йоьгӀна ю цара шайн и Ӏакъида. Оцу Делан къаьстина, оцу Делан хьакъашкахь, сифаташкахь, асмаашкахь. ХӀунда аьлча цхьаммо, царех цхьаммо боху Делан амар дус бохург ду и. Вукхо боху малик дус бохург ду и. Вукхо боху къинхетам бу бохург ду иза. Вукхо боху, кхин ду иза. Церан шайя а ца хуьлу цхьа дош. ХӀунда атта ма ду хьуна, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьан ма-аллара хьо цунах теша а тешча, ХӀун дуссий, муха дуссий ца бохуш хьо, хьо тешначхьана волу хьо, цуьнан куц, кеп хьуна тӀехь дац. Цундела оцеран иштта ду, цул тӀаьхьа, масалан, цара малайк дусса аьлча, мила ву шега доӀа деш верг, ша цунна жоп дала аьлла. Малайко эр ма дац, хӀунда аьлча: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم», боху Дала. Шега деха, ша жоп лур ду шуна. «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان», боху Дала. Хьоьга ца лаьцна, сох лаьцна, ца лайша хаттахь, я Мухьаммад, ша герга ву алахь цаьрга, шега доьхучунна ша жоп луш ву алахь цаьрга. Малайкаш дац вай, малайкашка доьхуш дац вай. Малайкаш шаьш ду АллахӀе доьхуш. Я къинхетам дуьненан сигал тӀе, АллахӀ къинхетам даиман бу вайна тӀе буссуш. Цуьнан АллахӀ къинхетама буьйса 3-гӀа декъачохь дуьненан сигал тӀе бо къинхетам охьа а боьссина, къинхетам тӀаккха кхайкха муха кхойкху вайга? Шега деха, ша жоп лур ду, шега гечдар доьхуш верг мила ву, ша гечдийр ду. Сифат ма ду и, АллахӀе сифат ду къинхетам. АллахӀу Ӏазза ва Джалла и кхайкхам беш верг. АллахӀу и Ӏазза ва Джалла. Шега дехча дала ницкъ болуш верг, шега вай гечдар деха дезаш верг, гечдан ницкъ болуш верг а, вай дехча вайна луш верг АллахӀу Ӏазза ва Джалла. Кхин цхьа а хӀума дац. Цул тӀаьхьа ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатах ду. АллахӀ Ӏазза ва Джалла велало бохуш долу сифат сацадарх. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «يضحك الله», АллахӀ велало, «إلى رجلين», шина къонахчунна. Бохург ду цу шиммо динчунна. «قتل أحدهما الآخر», шинах цхьаммо цхьаъ вийна, «ثم يدخلان الجنة», цул тӀаьхьа и шиъ ялсамани чу а воьдуш аьлла. ХӀун ду, масалан, цхьаъ керста стаг ву, важа бусалба стаг ву, тӀам майдан тӀехь бусалбаниг вийна, цунах шахӀид хилла, и ялсамани вуьйду. Цул тӀаьхьа и керста стаг, Дала цунна тавфикъ делла, цул тӀаьхьа бусалба а ваьлла. Масалан, пайхамаран заманчохь сахьабашна ма-хиллара Халид ибн Валид, тӀаккха Суфьян, кхиболу сахьабашна ма-хиллара. Цул тӀаьхьа иза бусалба волий, Делан новкъа тӀехь дӀа а хилла, иза а ялсамани вуьйду. Шиъ ялсамани чохь вуьйду. Делахь а ялсамани чохь «إخوانا على سرر متقابلين». Ялсамани чохь вежарий хир бу уьш, маьнгеш тӀехь юьхь дуьхьал бирзина болуш, бехке бен беш болуш. ХьагӀий, гамой, мостагӀалла хир дац ялсамани чу боьлхуш. «ونزعنا ما في صدورهم من غل», боху Дала. Ялсамани чу боьлхуш, церан дегнаш чохь мел йолуш йолу хьагӀ, мостагӀалла, гамо шадерг дӀадоккхур ду. Иза а долуш цхьана ялсамани чу ваха йиш яц. Цу чохь хир дац. Дегнаш цӀена хир ду. Дала дегнаш цӀена дойла бусалбанех. Иза АллахӀа Къуръанца, суннатца сецна долуш долчу, суннатца сецна долуш долчу сифаташах ду иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, меттехь ма-аллара, хьадис чаккхенехь, «يضحك الله إلى رجلين», АллахӀ велало шина адамана, шина къонахчунна, «يقتل أحدهما الآخر», цу шинах цхьаммо важа вей, «ثم يدخلان الجنة», шиъ ялсамани чу вуьйду. «يقاتل في سبيل الله», хӀара дуьххьарниг Делан новкъа тӀехь, Делан дин лакхадаккха тӀом беш ву, «فيقتل», керстачун карах ле и. «ثم يتوب الله على القاتل», цул тӀаьхьа Дала оцу и вийначун тоба къобал дой, бохург ду, бусалба а волий, Делан новкъа тӀехь юха къахьоьгу цо, «فيستشهد», цул тӀаьхьа шахӀид хуьлу цунах. متفق عليه ду и хьадис. متفق عليه ду и хьадис. «وأجمع السلف», салафаш берта бахана, «على إثبات الضحك لله», велавалар бохуш долу сифат АллахӀан хилар, «فيجب إثباته له من غير تحريف ولا تعطيل ولا تكييف ولا تمثيل». Вай ма-аллара, тахьриф, таӀтил, такйиф, тамсил доцуш, и сацадар вайна тӀехь ду. Иза хьакъикъи ду, оцу АллахӀца там болуш ма-хиллара. Амма Юха а боху, адамийн маьӀнашха маьӀна долуш дац. ХӀун ду? Адам ма деладеллара бохуш долу маьӀна дац, и коьрта чу даийта, я дагадаийта мегар дац. ХӀунда аьлча Аллах ليس كمثله شيء, цу Аллахах тера цхьа а хӀума а дац. И Аллах ша хьакхаваьллинчу цхьана а хӀуманах тера вац. Адамийн санна бохуш дерг, и коьрта чу даийта мегар дац. ХӀунда аьлча шен цхьана а сифаташкахь Аллах адамашах тера вац. Амма цуьнан маьӀнах теша вай. Аллах хезаш ву аьлча, вай ма тешара. Аллах гуш ву аьлча, вай ма тешара. Аллах хууш ву аьлча, вай ма тешара. Делахь Аллахьан гарий, Аллахьан хазарий, Аллахьан хаарий, адаман гар, адаман хазар, адаман хаар санна ма дац. Цундела кхидӀа долу сифаташ иштта ду. КхидӀа долу сифаташ иштта ду. Дала мукъалахь, окху тӀехь кхачо йийр ю вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха хӀара чекхвайар дӀаерзаелли, فهذا, муаллифи къамел дӀадоьшур ду вай, فهذا وما أشبه مما صح سنده. ХӀара кхунах тера дерг хӀинца вай дийцина долу сифаташ, шен санад сахьихь хилла, пайхамар тӀекхаччалц дӀайоьдуш йолу зӀе, وعدلت رواته, и хьадис дийцинарш Ӏедале а лер. نؤمن به, вай теша цунах, ولا نرده, и духа ца туху вай, ولا نجحده, цунна инкарло ца йо вай, ولا نتأوله, вай цунна таъвилаш ца до, толкованиш ца йо вешкара. بتأويل يخالف ظاهره, цуьнан захиран, цуьнан гучина, цунна хилпало а еш. ولا نشبهه بصفات المخلوقين. Адамийн, Дала хьакхаваьллинчу хӀуманийн сифаташах вай уьш тар ца до. И дагадаийта мегар дац. ولا بسمات المحدثين, Дала хьакхаваьллина йолуш йолчу хӀуманаший, церан билгалонашах а. ونعلم, вайна хаьа билгал, أن الله سبحانه وتعالى, Аллах хилар, لا شبيه له ولا نظير. Оцу Аллахах тернаг, цуьнан нийса дерг а ца хилар. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Оцу Аллахах тера цхьа а хӀума дац, и Аллах хезаш, гуш ву. وكل ما يخيل في الذهن أو خطر بالبال فإن الله تعالى بخلافه. Цхьана адамо шена дага тасахь хӀора хӀума, я цунна дагадагӀахь, Аллах иштта воцийла хоийла. Цаьрца Аллах вайга дага а тасалур вац, цунна куц хӀотталур дац, тӀаккха суьртела валур вац. И иштта воцийла хоийла адаман, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم олийла цо, шен иймана карладоккхийла цо, адамийн сифат Аллахьан сифатан адамийн сифаташ санна ду аьлла цунна дагадагӀахь. ومن ذلك, оцу Аллахьан сифатех ду, الرحمن على العرش استوى боху. Къинхетаме верг Ӏарш тӀехула лакхаваьлла боху. Дала мукъалахь хӀокхуьнан шархьа, кхуьнан маьӀна тӀедогӀучу дийнахь дӀадуьйцур ду вай, Дала мукъалахь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.